السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi sè akompol è pasemowan molja malem arè samangkèn, hafizakumullahu ta'ala wa ra'akum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè bâdhân kaulâ hormati tuan rumah, Bapak Rupai sakeluarga, sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ Idul Milad wa haflatil aqiqah wa walimatil aqiqah dâri Nanda Berlian Kahiyang Kurniawan. Sè malar moghâ Nanda ka'dinto èparèngana dhâddhi poto sè membanggakan orèng seppona è akhèrat ghu'-lagghu', sehingga betul-betul sesuai sareng arepan bân sè ghu'-lagghu' tapangghi bhunga neng è sowarghâ. Amin. Sadhâjâ para rabu hadirin muslimin rahimakumullah. Ujian ka'dinto salama manossa odi' bâdâ è alam dhunnya, ka'dinto tidak akan pernah nyèngghâ dâri kaodi'na manossa. Bahkan neng dâlem sèttong hadis, semakin kuat imanna, semakin nyemma' cobâna, semakin nyemma' ujianna. Dan kaulâ yakin, rèng seppo lakè'an dâri Nanda, dâri Berlian panèka orèng bhâghus. Sèdhâna sèdhâ bhâghus karena kecelakaan. Bân jhughân para rabu, adina poto sè samangkèn ka'dinto korang langkong omor 8 bulân èngghi. Sataon. Omor sataon. Bân dhân kaulâ yakin bahwa Nanda Berlian ka'dinto pagghun èjâgâ sareng Allah. Karena ampon ècontoèn dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau ka'dinto lahir langsung menjadi yatim. Coma jhâ' kobâtèr para rabu, ampon terjadi di lapangan. Ponapa ka'dinto? Bahwa sebenarnya Allah ka'dinto sangat menjaga kepada yatim yatimah. Buktèna di tengah-tengah masyarakat, adâ' carètana yatim ka'dinto kakorangan, malah dhâng-kadhâng bânnya'an sogiyân bân sè ta' yatim. Sè yatim bânnya' sapèna, sè ta' yatim ta' andi' embi' kan. Nèka tandhâ bahwa memang betul-betul dijaga oleh Allah. Dhâddhi jhâ' kobâtèr mon ghun urusan materi bân lain-lainna. Ya, berduka èngghi. Ya, jhâ' nyaman la kaèlangan berharap. Bân ka'dinto bân ghi' buru, anyama ghi' nyara-anyaran. Berduka èngghi. Tapi kita memang harus fokus, konsentrasi samangkèn sè ampon adhingghâl malar moghâ èsapora dhusana sareng Allah. Dhâ-bâdhâna ka'dinto daripada sehat, lanjhâng omor, bân dhâggi' bisa alanjuttaghi dâ' ka pendidikan sè tèngghi, bân dhâddhi orèng sukses dhunnya akhèrat. Ka'dinto sè parlo èdu'aaghin. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghin, karena dalam Al-Qur'an, è nalèkana ayat "Kullu nafsin dha'iqatul maut", ka'dinto bâdâ ayat bânnè sè biyasa èmaos kaulâ ajunan nalèkana talkèn. Kan mènabi talkèn kassa', "Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kan sanèka ayat. Nèka laèn. Laèn. Macemma laèn. "Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un." Bân-sabbhân orèng sè ètètèpè nyabâ ka'dinto pastè matè, pastè arassaè matè. Ghun karè menunggu waktu. Èngghi mangkèn ka'dinto para rabu, marhum Andri Kurniawan ka'dinto. Ka'dinto mènabi pas teppa' ka orèng pajhât la sèdhâna syahid karena katabra'an. Ka'dinto saè. Ka'dinto para rabu bhunga'an bân ghi' bâdâ nèng è ka'dinto. Jhâu. Buktèna ponapa? Nèka torè, ghulâ carèta sampèyan malè tidak terlalu larut dalam duka. Torè. Ghulâ carèta. Bâdâ sèttong hadis sahih, kan? Sahih. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pernah salastarèn ngasta'aghi sahabat. Ngghi, ngasta'aghi sahabat. Nèng-onèng bâ abhâkta tongket, tongket ka'dinto ètekkettaghi ka bhumè. Pas Kanjeng Nabi ka'dinto atolè ka attas. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ista'idzu billah min adzabil qabri marratain aw tsalatsan." Syakkun minar rawi ka'dinto. Sè hadir torè nyo'on jhâu ka Allah dâri adzab kobhur. Dhâbu ka'dinto èolang du kalè, bâdâ sè adhâbu èolang tello kalè. Karena ka'dinto syakkun minar rawi. Salastarèna ka'dinto, para rabu. Salastarèna ka'dinto. Ghustè Kanjeng Nabi pas adhâbu. Adâ' sè bâdâ anu, ghi, sè bâdâ anu, napa? Bâdâ kabel. La matè. Pon. Èhuna ghânèka, èhuna ghânèka. Akhèr para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, Ghustè Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Marèna nèka sè ter-ngaterraghi ka kobhur nèka bilâ ampon molè." "Idza wallaw mudbirin," bilâ molè ampon. "Innahu la yasma'u khafqa ni'alihim." Mayyit nèka marèna bhâkal ngèdhing monyèna sandhâlla orèng sè molè. Grek, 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 grek. Monyèna sandhâlla. Pas marè panèka dâteng duwâ' malaèkat nyamana Mungkar Nakir, pas atanya tello' partanya'an. Pertanyaan pertama, "Man rabbuka?" Pertanyaan sè nomer duwâ', "Wa ma dinuka?" Pertanyaan sè nomer tello', "Madza kunta taqul fi hadzar rajul alladzi bu'itsa fikum?" Ta' padâ bân talqin la, kan, ta' padâ. Tèghâl mo-temmo, jhâ' rèng padâ dhâggi' ta' pangalaman. Napa nèka sè ètanya'aghi, napa sè ètalqin, ghuru mo-temmo, nah, mo-temmo. Sè penting ter bisa ajâwâb kabbhi. Ètanya'aghi sapanèka, "Sapa Pangèranna bâ'ân? Apa aghâmana bâ'ân?" Pas adhâbu polè, "Dâ' remma pendapatta bâ'ân rèya tentang orèng lakè' rèya?" Dhâddhi berarti bâdâ orèng lakè'. Terros, orèng lakè' ka'dinto èpapaddhâng. Orèng lakè' ka'dinto èpapaddhâng, pas ètanya'aghi, "Arè sapa? Apa pendapatta bâ'ân?" Pas ajâwâb mayyit, sèpa' jâwâbna, "Allah, Pangèran bâdân kaulâ. Islam, aghâma bâdân kaulâ." Pas èduding bân sè mayyit panèka, "Innahu Abdullah wa Rasuluh." Panèka, rèng lakè' panèka kabulâna Allah bân utusanna Allah. Lastarè ka'dinto malaèkat pas èberri' tugas sareng Allah. Napa tugassa? "Fa afrishuhu minal jannah wa albisuhu minal jannah waftahu lahu baban minal jannah." Pas adhâbu, "Dhuli, pon, Berri' kasor dâri sowarghâ. Berri' kalambhi, kalambhi dâri sowarghâ. Bukka' bâng-labângnga sowarghâ, patembus bân kobhurrâ. Ghâbây napa odi' Mekkasân? San pon nga' nèka. Ghâbây napa odi' Mekkasân? Torè, sareng Kanjeng Nabi tapangghi. Sareng para orèng wali-wali tapangghi. Èngghi para rabu, tapangghi. Pas ka'dinto para rabu astanè padhâddhi raudhah min riyadil jannah, kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Boh, kan kadhibi' Kè Musleh è kobhur, ghâruwa bânnè kennengnganna ghulâ bân sampèyan, ghuru kennengnganna bhâdhân, mangkana bhâdhân jhâ' la rabât malolo. Atè mon èrabât, mon bhâdhân èn dinolak. Dinolak bhâdhân. Obu, ghâjâ' malolo. Dhâddhi mon ajhâmo dâ' budi malem Jum'at ghâruwa ngoca', bâdâ jhâmo sè bisa makowat tahajjud, sanèka. Mon jhâmo sè makowat tahajjud kan berarti andi'na amal berarti. Dâ' wah ghâruwa malolo. Wah, bab merrè malolo, malolo. Èngghi tèngghâl mèlè bâk ghâjâ' sakonè' mèlè tidak terlalu larut terhadap duka, èngghi? Tidak, anu, tidak larut dalam duka, tapi bâk ghâjâ' sakonè'. Ka'dinto. Berri' kasor dâri sowarghâ. "Walbisuhu libasan minal jannah." Mara bukka' labâng-labângnga sowarghâ jârèya la bukka'. Paddhâng ka'dinto Andri Kurniawan. Mangkèn panèka almarhum ka'dinto para rabu, mon can akal, ta' abhâreng bân kita. Cè' abhârengnga mangkèn. Onèng mangkèn. "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Amalla sampèyan kabbhi sè odi' èpapaddhâng ka orèng sè sobung omor. Paddhâng mangkèn nyerreddhep, mangkèn jhâ' bâdâ acara nèka nyerreddhep. Ka pottrana bâdâ. Makè ètanya'aghiyâ ka rajina, kadhâng èrabuwi, èrabuwi, èrabuwi. Bâdâ masalah, èrabuwi, èrabuwi. Begitu. Kèng ghun bâdâ bâtes, al-hajiz bainad dunya wal akhirah. Napa? Barzakh. Dhâddhi padâ bân sanèka nèng. Ompama ghulâ sè matè, tèngghâl ghulâ ta' ngoca' empèyan polana tako' ngètèk. Ghulâ matè. Dhâddhi ghulâ nè berada dalam satu ruangan ompama, mon salamet ghulâ ghi, mon salamet ghi, ter salamet tapè. Mon salamet ghulâ berada di ruangan yang luar biasa, tembus ka'dinto ka sowarghâ. Sampèyan sè kalako, sampèyan nèka è kanto nèka ghulâ paddhâng sanèka padâ bân nyongngo' sanèka. Hadir nèka. Coba, kesaksian Raka Ror, Raka Ror Bhângkalan, alè'en Kè Fakhrillah Ashol, sè sèdhâ sè ri'-bâri'en ka'dissa'. Ka'dinto ca'èpon andi' niyat, padahal ghun ta' èkoca'aghi è lèsan apa? Ghun niyat. Niyat apa napa? Fakher-fakher mania ka'dinto, majelis sholawat kan, Kè Fakhri ka'dinto. Fakher-fakher mania ka'dinto èpapolonga sadhâjâ sabhângkalan sè bellâsân èbu ka'dissa' èpapolonga, èpamaosa sorat Ikhlas. Èpamaos sorat Ikhlas sè èghâbâyâ fida, ca'èpon ghâbâyâ panebbhus almarhum Kè Fakhrillah Ashol. Ghânjhârân èatorraghiyâ. Ghun marè akertek la matèn, pas bâdâ nyèyom è pèpèna ko'. Ghulâ nyongngo' nèng videona. Bâdâ nyèyom pèpèna. Sana tolè, pas teppa' Kè Fakhri, can. Pas adhâbu, "Sakalangkong, Lè', ko'." Allahu Akbar. Iyâ, mon sampèyan ghi' ta' parcajâ, mè' tako' ano, ghulâ pon, ghulâ. Ghulâ pangalaman dhibi', demi Allah ta' bâi-ghâbâyâ. Embu' ghulâ sobung omor è Jember. Malem lo'-tello' ka'dinto bâdâ ghuru dân kaulâ dâri Nurul Jadid, ka'dinto atahlil ka compo'. Dâri Paiton atahlil. Pas parappa'na tahlil ka'dinto dân ghulâ mator, "Ajunan jhâ' andi' ghubâr, Kèyaè, dhâggi'." "Arapa, Tad?" Maca Ustad ngghi, "Arapa, Tad?" Tèghâl ka'dinto sadhâjâna dinana Ummi ka'dinto èyatorraghi ka ajunan. Abu, bu, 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 marè arembhâk ka satarètanna. Tèghâl abdhina sè tanggung jawab. Akhèrra para rabu, ka'dinto lastarè ramah tamah, dhâ'âr, bis dân ghulâ pas apolong kabbhi, ghulâ mator. Ka'dinto tan-tarètan apolong sadhâjâ ampon. Ka'dinto sadhâjâ sè bâdâ èyatorraghi ka ajunan. Oh, bhunten ghulâ. Kaka' kabbhi panèka, wah, adhâbu, "Setuju, setuju, setuju." Dimma jadi setuju? Setuju, setuju. È malem ghânèka, alhamdulillah, ollè 3 hektar. Sè setuju, setuju. Ghânèka malem ghânèka ollè 3 hektar. Ta' dâpa' sajjhâm. Mon ta' kèng rejekkè èngghi. 3 hektar. Ampon. Salastarèna ka'dinto, Pak. Ghubâr beliau, lastarè, ampon diterima oleh beliau. Akhir cerita, ghulâ molèya ka Madhurâ, la marè to'-petto', la marè napa kassa', ghulâ molèya. Pas ghulâ entar ka kobhurrâ embu', pas nyam-ngaranyam ghulâ. Ghulâ neggu' hadis sè ghellâ' kassa', jhâ' mon kalakowanna orèng odi' padâ ka orèng sobung omor. Marè dân ghulâ ca'-bâca'an neng kobhurrâ orèng seppo binè' kènto, dân ghulâ pas mator. Sobung pon ri'-berri'en sampèyan la marè èatorraghi ka kèyaè. Kèng coma mon dâpa' sambi kabâlâ malè ta' ngètèk na'-ana'na. Jhâ' la dâpa', jhâ' la dâremma ghânjhârânna. Kèng ghulâ marèn tèdungnga sènga' entar ghi. Kopi ghulâ. Pokoknya ngaranyam ghulâ. Pas è attas kobhurân nèka bâdâ blikèr-blikèr, blikèr Somadiyah. Napa blikèr Somadiyah nèka? Nebbhus sorat Ikhlas kassa' sè aèbuwân, èbitong ka blikèr, pas blikèr sabâ' è attas. Kala' bi' ghulâ sèttong sè blikèr, kèbâ tèdung bi' ghulâ. Ta' wah rabu. Lempo. Padahal sèdhâna ècapo' paru-paru, akut. Koros pon. Nèko lempo. Dân ghulâ pas mator, "Bâh, ajunan." "Can terro tatemmowa," èko. Èlem mimpin. "Can terro tatemmowa." "Bu, ma' lempo ajunan." Pas adhâbu, ma. "Iyâ, alhamdulillah, Cong. Sadhâkana dâpa', atorraghi ka satarètanan, sakalangkong," èko. Kan berarti para rabu tadâ' anu, tadâ' lèng-alèng, kèng ghun bâdâ mangkèn panèka sè anyama al-hajiz bainad dunya wal akhirah. Pemisah. Dhâddhi mon matè ka'dinto lebbi tajem para rabu. Mangkana patako'an ka sè tadâ' omor, katèmbhâng sè ghi' bâdâ omor. Mon sè ghi' bâdâ omor, napa sè èlakonè bâdâ è dâlem kamar kassa' ghulâ ta' tao, tan. Jhâ' tatotop arowa, èkancèng. Bhender, ghi? Tapè mon sè tadâ' omor, para rabu, itu sudah tidak terbatas ruang dan waktu. Dhâddhi almarhum ka'dinto mangkèn cè' ngaghâlina, kan. Cè' ngaghâlina ka kabâdâ'ân. Ka pottrana jhughân cè' ngaghâlina. Yâ, mon la bâdâ neng è sowarghâ, kan èngghi, kan. "Waftahu lahu baban minal jannah." Soro bukka' bâng-labângnga sowarghâ. Maka ghulâ ta' muskil polè, bhunten. Mon bâdâ mayyit, mon bâdâ orèng sobung omor, bisa adu'aaghi untuk orang lain, bukan untuk pribadi. Saya ulang, bukan untuk pribadi, tapi untuk orang lain. Karena yang putus amal itu adalah untuk pribadi. Sanèka la. Mangkana ca'èpon ulama, sè inqata'a ka'dinto amaluhu, mon intifa'uhu ta' inqata'a. Dhâddhi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu," amalla. Tapè mon intifa'uhu ta' pegghâ' iku. Bisa mengambil manfaat dan bisa memberikan manfaat. Bâh, masa' Kè Musleh orèng sè marè matè bisa memberikan manfaat? Yâ, ta' osa pot-rèpot, èberri'na conto sè cè' paddhângnga. Empèyan entar ka Sunan Ampel, rèng wal-juwal ghun mon dâ' Sunan Ampel ta' kèra paju, ta? Èngghi napa bhunten? Dhu, dhu jhâ' akemmè dhu èbu. Sè rajâ'ân 3.000. Èngghi kan? Mandi pas sampè' 5.000. Lambâ' neng è kamma kassa'? Neng è Tebuireng, ghi. Ghi' Gus Dur ghi' ta' sèdhâ. Ta' patè bâdâ jeddhing è war-lowar kassa'. Gus Dur sèdhâ ghâbây jeddhing kabbhi, Pak. La, Pak, ghâbây jeddhing kabbhi, penginapan bânnya', Pak. Nah, nèka. Dhâddhi orèng sè sèdhâ ternyata aberri' lapangan pekerjaan baru ka sè odi'. Ta' la taporop. Enjâ' karèna'an para rabu, sè sobung omor acora' tergantung ka sè odi'. Ternyata mangkèn taporop. Sè odi' tergantung ka sè sobung omor. Ghi' bâktona ta' ollè entar ka kobhurân gara-gara corona. Alam posang rèng wal-juwal. Bâ laèp, laèp. Laèp. Jhâ' dân ghulâ mabâdâ tur. Pertama ghulâ bârè' anu, bânnè pasca pandemi, parappa'na pandemi ghulâ mabâdâ tur. 12 bis. Ta' katomanè ndhâtengngè 12 bis ghulâ. Napa jhâ' rèng ghâ-dhâghâng? "Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak." Anapa? Molaè ri'-bâri' endâ' rèng mellè nèka, Pak. Nèka, berarti barokah. Sèngko' ghulâ mon maca kètab sè pas, la yuhsa madaduha. Kan bâdâ kètab sanèka. Mon entar ka kobhurrâ orèng soleh, bânnè kèng adu'aaghi rèng soleh, kèng terro ngalap barokah ka rèng soleh. Kan sanèka. Kenapa katanya? "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Kan niku, Pak. Karena dalam kuburan ka'dinto mon orèng soleh para rabu, jân peddhâng kajunilna, jân peddhâng barokana, la yuhsa madaduha, sè ta' nèng bitong patolongnga. Nolongin, ghuru. Torè. Ghulâ pernah maca buku, Kè Hamid Pasuruan ka'dinto pernah menjadi pendamai, juru damai nèng pedalaman di daerah ka'emma, napa Kalimantan apa Sumatera sana. Bâdâ daerah para rabu ka'dinto daerah konflik, pedalaman. Pas nèng-onèng bâdâ pendatang baru, anyama Abdul Hamid. Padahal Kè Hamid la sèdhâ, pon. Anyama Abdul Hamid. Ka'dinto didamaikan ka'dinto, masyarakat didamaikan. Bahkan aghâbây masjid nèng daerah ghânèka. Sanè tanya'aghi, "Sèra empèyan?" "Ngghi ghulâ Abdul Hamid." "Dâri ka'emma?" "Dâri Pasuruan." "Saya ini Abdul Hamid dari Pasuruan." "Monggo silakan, sampèyan kalau mau ke sana, monggo pinara', hadir ke rumah." San la entar nèng daerah ghânèka, iyâ pas entar ka astana ghânèka. Ètanya'aghi, "Kapan ini kejadiannya?" "Baru berbulan-bulan kemarin." "Loh, ini sudah wafat, sudah lama." Sapa jârèya, Bas? Ah, parcajâ èngghi ta' parcajâ èngghi, la jâ èngghi. Jârèya nèka kesaksian. Padâ bân orèng ka'dimma ca'èpon andi' panyakèt ka'dinto ampon sara, ternyata pas amèmpè Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Ètegghu' sareng Syekhona, jâgâ, bârâs pas total. Ta' osa operasi, ta' osa padârma. Dhu sèra ghânèka. Lar moghâ sampèyan dhâddhi orèng soleh. Dhâddhi orèng soleh. Enten ta' kèra sanggup dhâddhi, enten. Mon orèng soleh, pagghun. Kenapa? Bhidhâ, Ma'. Jhâ' rèng ta' ko'-nako', malah justru madâteng barokah. Pas sampèyan pas ngoca', "Bâgi bâdâ'â kèya bhuju'-bhuju' anyar." Iyâ bâdâ, kor kalakowanna bhuju' tèro. Napa bhuju' panèka? Jhâ' pon ghi' sattar rowa, ghi' ta' sobbhu la ju'-toju'. Bhuju' ghi' ta' sobbhu la ju'-toju'. Ju'-toju'an apa? Bânnè kong-nèngkong. Bânnè kong-nèngkong, tapè adzikir, awirid, ngadhep ka Allah. Orèng sè laènna ka'dinto tèdung, abâ'na dhibi' ka'dinto ngadhep ka Allah. Curi start nyamana ghânèka. Curi start. Karena napa? Kadhâddhiyân yang luar biasa ka'dinto bânnè bâdâ nèng sèyang. Kadhâddhiyân luar biasa ka'dinto bâdâ lem-malem. Adâ' mon yang sèyang ghulâ ghi' ta' tao mangghi'in. Sè bâdâ nèka lem-malem, Lailatul Qadar ya malem, jhâ' ghân nyaman bhâi Lailah. Isra, perjalanan malam, ya ngghi malem. Malem, sebenarnya malem. Ngèng, mon malem, ngèng nèka cora' ngèng padâ bân lècang rowa. Tèngghi. Coba, mon yang sèyang tèdung 2 jam tobu ka cora' lè'èr lo kental. Ma' mon lem-malem 2 jam ma' cora' nèng 2 mennit. Kok males. Èngghi, èngghi. Cora' nèng 2 mennit. Aduh. Cora' korang tèdung, tèdung 2 jam lo korang tèdung. Ma' bisa, ya. Ta', ya, tinggal mon lem nyapa-nyapa. Mon can ghulâ kèng karena kebiasaan. Kebiasaan. Coba pabiasaè ngabâ-abâ molaè ghi' kènè' jhât korang sarè no malem-malem. Insyaallah saè bhunten. Wis saè. Jhâ' rèng kèng mon ta' wah. 5 jam deh. Korang tobu. Nèng kemarin marè onjhângan. Marè dhâ'âr. Awai nèka, pon. Awai. Awai ngèdhâ, wah. Matemo lagghu' nèka, pon. Mon jâgâ sebbhunna kadhâng. Jhâ' kadhâng tebâbâs. Pas ngoca', "Kèng ta' mampu, kèya." Iyâ, sapa sè mampu jâ' kèng padâ ollèna jâ-kajâ. È kamma bâdâ ibadah nyaman jâ' tadâ'. Adâ', amon ghuru kèya malem Jumat. Duh, ma' la jârèya mon. Ibadah pasa. Nyapa sè ngoca' pasa nyaman? Ta' nyaman. Ollè jâ-kajâ, oke. Mangkana mon ngoca', "Dâ' remma pasa'an?" "Ta' lapar." "Ten, ta' lapar." Ghembung rowa. Ma' bâdâ ta' ngakan di ghu-lagghu ta' lapar. Orèng apa? Robot apa? Èngghi lapar kèng jâ-kajâ. Abhâjâng nè sengka, sengka. Jâ-kajâ. Ollèna jâ-kajâ. Zakat, berrâ', berrâ' kè jâ' makalowar pèssè. È dimma rèng makalowar pèssè ta' berrâ'? Èman. Jâ-kajâ, hajji, berrâ', kèng jâ-kajâ. Dhâddhi ollèna jâ-ngajâ kabbhi panèka, ollèna jâ-ngajâ. Sampèyan hadir ka ka'dinto jhâ' ngajhâ, ghulâ hadir ka ka'dinto jhâ' ngajhâ. Kèng nèser ka masjid jâ. Polana bân ngonjhâng ghulâ ta' tao bisa. Ghulâ mangkèn nèka onjhângan ka Karduluk. Èngghi Karduluk, èngghi. Nèser ka masjid. Hadir mangkèn, alhamdulillah, malar moghâ rajâ barokana, ta' èngghi. Rajâ barokana. Pola kehadiran kita sè bâdâ panèka nambâi kabhunga'an ka tuan rumah. Sè asal ka'dinto para rabu atèna ka'dinto berduka. Pola mè' pas bhunga. Amin, amin. Amin. Alhamdulillah. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Bâdâ sè patoro'a sareng bâdân kaulâ. Ada beberapa hal yang mungkin perlu diperbaiki di, apa ya, mindset kita tentang masalah yatim. Bâdâ rèng Madhurâ, bah, ngoca', "Mon yatim ta' ollè ghighiri." Enten ollè. Ollè, ghighiri ollè. Selama itu niatnya mendidik. Enten ta' nolaè. Ma' bâdâ ana' nolana ka embu'. Sènga' jhâ' kol-tokol jadi tolaè bân yatim, ma' bâdâ ana' nolana ka embu', mon embu' nolaè ka ana', èngghi. Enten jhâ' sala kaprah, ghi. Kadhâng bâdâ yatim nèko makeller, lepas toron. Itu tidak mendidik justru. Padâ-padâ sampèyan sè nèka andi' ana' ghering mon pas ngoca', "Bân kor bârâs, yâ, Cong, yâ." Makè mènter ta' ghir-ghir nemen. Bâ, bârâs ongghu. Bârâs ongghu. Nèka mon pas bâk rajâ nèka, sè sakè' nèka, kèra tora'an, kèra bârâs, sala bârâs pas ngoca', "Jhâ' ghir-ghighir, ghering polè ko' marèna." Sènga' lho. Padâ bân ghâruwa, Ma'. Al-insan mahallul khata' wan nisyan itu benar. Benar itu. Tapi jangan dijadikan alasan untuk selalu berbuat salah. Gini, gini. Mon bâ'-abâ' nè alako-alako lopot. Ongghu dalil gini. Al-insan mahallul khata' wan nisyan. Manossa nèka kennengnganna khata', sala, nisyan, loppa. Dhâddhi mon sala bân loppa rè kennengnganna manossa. Bagus itu dalil. Kèng mon èghâbâyyaghi dalil malolo aghâbây sala, jhâ' sakejjhâ' sala polè adalil, mahallul khata' wan nisyan. Sala polè aghâbây dalil polè, mahallul khata' wan, sala. Sami sareng yatim ka'dinto. Yatim ka'dinto memang diperhatikan khusus oleh Allah, diperhatikan khusus oleh Nabi Muhammad. "Fala taqhar," kasa. "Wa ammal yatima fala taqhar. Wa ammas sa'ila fala tanhar." Sehingga pon na'-kana' yatim jangan dihardik. Jangan dihardik itu dimaksud di dalam tafsir itu sala ta' èdhâ'ârin, sala ta' èbiayaèn, sala ta' èpasakola, apa ghi' tak-sentak ghânèka sè nolaè. Jelas, ghi? Èngghi. Dhâddhi, mon kèng jhât anu, bing, bing, ella. Dhâddhi, ollè, ndak ada masalah. Ndak ada masalah. Kèng yatim panèka para rabu penyembuh penyakit psikis. Tarè. Kanjeng Nabi pernah adhâbu, "Atuhibbu ayyalina qalbuk wa tudrika hajatak." Sampèyan bâ' terrowa atèna sampèyan nèka lemmes, bân hajat sampèyan tekka hajat. Pas adhâbu sahabat, "Èngghi, èngghi, abdhina terro." Pas kemudian Kanjeng Nabi apa adhâbu? "Irhamil yatim." Kabellâsi na'-kana' yatim. "Wamsah ra'sahu." Cèthagghâ kosor. Terros ada. Sè nomer tello', pèrengngaghi, ghi. Nabi nèka lambâ' pernah ghighiri na'-kana' kènè'. Sè nèka. Wuh, ma' maènna game kabbhi, bân, Jo. Dâri dimma, rè? Dhâggi'ân polè. Rèng apidato maènna game online, bân. Apaan? Di Blumbungan. Apa padâ dâri roma, pon, Bu? Kèkè' kopèng arapa? Di Blumbungan, pon. Ya Allah. Embu ghâllu. Tang komi hoso mi ala, maènna game ternyata. Wah. Nabi nèka pernah èbâsa nèka. Nabi jahat, èkowa. Muhammad jahat. Nabi Muhammad lèbât neng pèngghir na'-kana' kènè'. Ta' tao jâ Nabi Muhammad. Arapa Nabi Muhammad, arapa Muhammad ma' jahat? Eppa' noro' aperrang, pas matè. Ko' sampè' ta' andi' eppa'. Gara-gara Muhammad. Dhibudina Nabi Muhammad pas adhâbu sanèka. Bân bâ'na dâ'â, Bhing. Bân bâ'na dâ'â, na', Fatimah ro dhâddhi tarètanna bâ'na. Maksoddhâ dâ' remma? Iyâ, bâ'na nèka la ana' Muhammad, endâ' pon. Yâ endâ'. Iyâ la na'-kana'. Endâ'. Bhunga bâ'na. Bhunga. Dhâddhi bâ'na jârèya andi' eppa' nyamana Muhammad. Wih, kok andi' eppa' Muhammad, èko. Fatimah tang tarètan, Khadijah tang embu', èko. Bhunga apa cè' bhungana? Carèta nèka maksoddhâ ghulâ napa mangkana? Maksudnya apa? Kadhâng na'-kana' yatim nèka bukan uang yang diharap. Tapi apa? Di'-majâdi'in nèka lho, dhâbu. Dinah na' jhâ' sa-sossa, mondhuk yâ, bâdâ om. Paham? Bâdâ om. Jadi majâdi'in di'-majâdi'in ghuru la. Majâdi'in emba-embana ghuru la, pangoca'. Dinah na', makè bân bapa'na tadâ', bâdâ emba. Dinah patennang. Itu loh yang diharap. Seggherra ghuru la, berarti aromasa, "Enjâ', engko' ta' kadhibi'." Begitu. Nèka yang lebih dipentingkan daripada hanya memberikan uang kepada anak-anak yatim. Dinah na' jhâ' sa-sossa na', bâdâ emba, emba dhâr ghi' sehat. Om sanèka, dinah jhâ' sa-sossa, bâdâ engko'. Sanèka. Nah, nèka yang terpenting. Anapa? Seggher para rabu. Seggher. Kaulâ makè na'-kana' mondhuk sè compo' kassa' sè nangès, nangès. Arapa ma' nangès, Bang? Oh, tao, na'. Arapa? Eppa', anu. Ghulâ wah ngoca', engko' eppa'na bâ'na. Engko' eppa'na bâ'na, engko' embu'na bâ'na. Wa' ro tang binè, ro embu'na bâ'na. Bâ'na bhuto apa la ngakan, maso' la ka dâpor. Kan dâpor ghulâ dâpor umum. La dur-nyolodur na'-kana'. Makè bâdâ ghedhâng la pacarapan. Èngghi kan è compo' kan dhâ'ârân gratis kan. Ghulâ sè abiayain. Jadi mereka itu makan dua kali monggo la silakan. Bâdâ jhâjhân la soro la kala, anu soro la kala. Ternyata mereka itu tenang, merasa punya orang tua. Jadi na'-kana' itu sementara merasa punya orang tua. Seneng. Jadi sejauh mana kita mendekati anak, sampai di situ anak juga akan sayang kepada kita. Kan bâdâ bahasa itu, orang yang mencintai itu akan dikalahkan dengan orang yang selalu ada. Mangkana binèna sampèyan sambi pon telpon. Sampèyan makè la ngoca' cinta ka binèna, ma' telpon ta' towa telpon. Anu ta' towa anu. Ghuru takomè bâdâ orèng yang selalu ada. Musibah jârèya. Ècapo' yang selalu ada. Sè selalu ada jârèya bibir ini memanis. Sudah tahajud belum? Iyâ. Aro merriyâ mon dâri aro la. Sudah tahajud belum? Merriyâ mon dâri. Apa ongghuwân? Makan biar ndak sakit. Lakin ta' pa-nyapa sakalè. Lakin ta' pa-nyapa sakalè. Dia bakal nyapa dengan orang yang selalu ada gitu. Embiyan sayang ka ana'na? Sayang, jhâ' rèng eppa', è dimma bâdâ eppa' ta' sayang? Embu'na sayang ka ana'na? Sayang. Tapè maaf ya, mon ana' nèka kurang komunikasi dengan orang tua, ternyata yang sering komunikasi adalah yang di luar, lingkungan di luar, maka ana' ka'dinto lebih nyaman di luar. Sè lebih nyaman di luar, ternyata lingkungannya rosak. Jhâ' nangès mon ana' ka'dinto rosak ghu'-lagghu'. Karena anak lebih percaya kepada orang yang selalu ada daripada hanya pura-pura dia mencintai dan menyayangi. Paham? Paham, ghi? Oke, saka'dinto pamator. Malar moghâ rajâ manfaat bân rajâ barokah, nah. Bân malar moghâ ka'dinto ana' ka'dinto dhâddhi na' poto sè salehah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.